Роспотребнадзор управления табилюрюгер у качества там контроль готутары специалисты рубороботы не делился то он тет не легко переберкелетлер. Бүгүнгү тургунан кирдеху сунтарулун аннынан билетенер улуска уну ырастыр станциюлелир ырастымы туу лабораторуна контролу ахар. Роспотребнадзор этитинен ырас ууну күөллертен үрөктертен баалар. Бу күөллөр үрөктер инспектори өссө саас калан утун эннигер Орион баалыгынан бигергетилди биттирем. Роспотребнадзор быхарытынан баалыбыт ууга хлор куталлар чинчиге ден буруп алалар. Бүгүнгү тургунан Роспотребнадзор саха сиринеага управленияты бүлүөрүгүн уутун модульный станцияларга ырастамы тууну күөлдертен үрөктертен баалыбы тууну онуна сүүрбө ууну тахар машиналарга контролур. Ол түмөгөр бүлүү өрүгүн уута билгин дааны санитарный нормага эппеттебет. Онтон тогуз нехелекке онун сунтарга бар модульный станцияларга ырастамы туу качествоты үчүгөй нормага эппеттир.